Rusya, Kuzey Avrasya'da bulunan federal yarı başkanlık tipi cumhuriyetle yönetilen bir ülkedir. Kuzeybatıdan güneydoğuya Rusya, Norveç, Finlandiya, Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya, Belarus, Ukrayna, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Çin, Moğolistan ve Kuzey Kore ile komşudur. Deniz sınırı olarak Ohotsk Denizi ile Japonya, Bering Boğazı ile bir Amerika Birleşik Devletleri eyaleti olan Alaska ve Karadeniz ile Türkiye ile de komşudur. 17 milyon 234 bin kilometre karelik yüz ölçümü ile dünyanın en geniş ülkesidir ve dünya yaşam alanının 8'de birini kapsar. Moskova'nın süper zenginleri ambulans sahibi. Moskova'nın trafiği o kadar yoğun olabiliyor ki köprü trafiğini mumla arayabilirsiniz. Zengin kesim ise bu trafik çilesinin çaresini ambulans satın almakta bulmuş. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde ambulans kullanıyorlar çünkü vakit nakittir. Ruslara göre kapalı yerlerde ıslık çalmak uğursuzluk getirir. Alkol yasak olsaydı Hristiyan olmazlardı. Bir efsaneye göre Hristiyanlığı seçmelerinde alkolün etkisi büyük. Zamanında alkolden vazgeçemedikleri için Hristiyanlığı tercih ettikleri söyleniyor. Hristiyan olsalar da Noel'den büyük yılbaşı var. Ruslar hediyelerini Noel haftası değil, yeni yılın ilk günlerinde veriyorlar. Julian takvimini kullandıkları için de Noel'i 7 Ocak'ta kutluyorlar. Bu yüzden yeni yıl onlar için daha önemli. Ruslar eve geri dönmenin uğursuzluk getirdiğine inanıyor. Ruslar evde bir şey unuttuklarında geri dönmek yerine evdeki yakınlarından yardım istemeyi tercih ediyor. Çünkü onlara göre çok geçmeden eve dönmek şanssızlık getirir. Aslında bu batıl inanç değil de üşengeçliğin bir mazereti olabilir. Rusya'da her 1159 kadına karşılık 1000 erkek var. Kadın ve erkek nüfusları arasındaki bu uçurum kentsel bölgelerde daha da büyüyor. Her 1183 kadına karşın 1000 erkek var. Rusya topraklarının %75'i Asya kıtasında bulunuyor. Rusya topraklarının %75'inin Asya'da olması çok enteresan olmasa da nüfusun yalnızca %22'sinin Asya'da yaşaması oldukça şaşırtıcı. Rusya dünyadaki ormanlık alanların %20'sine sahip. Bunun yanı sıra en derin göl olan Baykal Gölü'ne de sahipler. Rusya'da duvara halı asma geleneği yaygın. Kafkas ve Özbek halklarının etkisiyle edinilen duvara halı asma geleneğini evlerinde ses yalıtımı yapmak amacıyla sürdürüyorlar. Dünyanın dördüncü en derin metro istasyonu Moskova'da. Moskova metrosu 1930'larda inşa edilirken Rusya'da olası bir savaşa karşı hazırlanmaktaydı. Bu dönemin şartlarına göre 84 metre derinliğindeki bu metro istasyonu da hava saldırılarına karşı bir sığınak olarak kullanılabilir olmalıydı. Ruslar mantarı zevk için toplayıp süs olarak kullanıyor. Rusya'da kirli bir arabayla dolaşmak suçtur. Rusya'nın UNESCO'nun Dünya Mirasları listesinde 10 doğal alanı bulunuyor. Rusya bu sayı bakımından Amerika Birleşik Devletleri ve Avusturya'dan sonra 3. ülke. Rusya'da yeri bilinmeyen 15 gizli şehir bulunuyor. 1867 yılında Amerika Birleşik Devletleri Alaska'yı Rusya'dan sadece 7,2 milyon dolara satın almıştır. Rusya'da tilkiler bilim adamlarının çalışmaları sayesinde 1959 yılından itibaren tıpkı köpekler gibi evcilleştirilebilmektedir. Rusya'nın tarihindeki en önemli liderlerinden olan Stalin, Gürcü asıllıdır. Hatta Rusça konuşmayı bile 8 yaşındayken öğrenmiştir. Matruşka, geleneksel Rus halk sanatının dünyaca bilinen örneğidir. 1800'lü yılların sonunda yaygınlaşmaya başlayan bu bebekler genellikle iç içe geçen 5 küçük ahşap kız çocuğu figüründen oluşur. Rusya'da 120'den çok etnik grup vardır ve bunlar 100 kadar farklı dil konuşur. Tüm dünyada artistik buz pateni denildiğinde akla Rusya gelir. Artistik buz pateni dışında Rusya'da futbol ve buz hokeyi de çok sevilir.
Rusya sahip olduğu zengin doğalgaz ve petrol kaynakları ile enerji alanındaki baş aktörlerden biri konumundadır. Bu iki önemli kaynağın yanı sıra kömür, alüminyum, bakır, demir, elmas, altın, gümüş maden kaynakları ve ormancılık ürünleri bakımından da Rusya dünyanın önde gelen ülkeleri arasındadır. Doğal kaynak üretimi Sovyetler Birliği'nin dağılmasından bu yana artış göstermiştir. Rusya'da aynı anda 3 bölgede 3 farklı saat dilimi kullanılıyor. Dünyanın en uzun demir yolu ağı Rusya'dadır. Başkent Moskova, dünyanın en büyük metro ağlarına ev sahipliği yapmaktadır. Şehir ulaşımı o kadar ileri seviyededir ki neredeyse her yere metro ile gitmek mümkündür. Rusya hem Avrupa hem de Asya'da toprağı bulunan nadir ülkelerden birisidir. Yeni doğan bebeklere gümüş kaşık verilir. Bunun bebeğe bereketli bir yaşam getireceğine inanılır. İklimi soğuk olduğundan yemek kültürlerinin büyük bölümünü çorbalar oluşturur. Borş adında geleneksel bir pancar çorbaları vardır. İçki kültürleri oldukça gelişmiş olduğundan bu konuyla ilgili birçok kuralları vardır. Örneğin içki tokuşturulduğunda bir yudum içmeden masaya bırakılmaz. Bunu büyük bir ayıp olarak görürler. Ayrıca boş içki şişeleri de masanın üstüne konulmaz. Bunun da bereketi kaçıracağına inanırlar. Pencerelerin dış dünyayla bir bağlantısı olduğunu inanırlar. Bu sebeple pencereden tükürmez, kedi bırakmaz, su dökmezler. Vaftiz edilmeden ölen bebeklerin cenazelerini ise pencereden çıkarırlar. Düğünde, doğumda ve ölümde tabak kırılır. Bu hayattaki büyük değişimi dönüm noktasını gösterir. Düğünden bir sonraki gün kayınvalide en pahalı tabağını kırar. Biri öldüğünde kırılmasının geride kalanlara uzun ömür getireceğine inanılır. Düğünde gelin ve damada bir çörek verilir. İkisi de çöreği aynı anda ısırır. En büyük ısırığı kim koparırsa ailede onun sözü geçeceğine inanılır. Rusya videomun sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla içerik için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.